Di kuater grupo e ta bayendo basta bon. Nos a kumsa ku 24 i ku 14 reserva. Awor kinan nos tin en totalidat 21 hóben ku a keda ainda usando e reservanan. Dus e ta mustra basta stabil awor kinan. Semper na promé instante, promé 2 siman, e ta difísil pa e hóbennan pa adaptá nan mes, pero nos ta wak ku eksperensia ku e otro gruponan ku transkurso di simannan e ta bira un tiki mas fásil. Konstant nos ta haya yamadanan òf nos ta haya sí, nos ta haya yamadanan na ofisina òf via di Ministerio di Algemene Zaken tambe, na bestuurskantoor nos ta haya informashon di sea hóbennan òf mayornan òf famianan ku ta interesá pa hóbennan tambe inskribí pa sociale vorming. Si nan tin interes, nan tin ku yama nos na ofisina 522 5352. Nos ta situá na Marinierskazerne, e ofisina di Bureau Sociale Vorming. M'a disidí di bin pasobra m'a wak hopi di mi amigunan a bai dilanti, hopi tin trabou awor aki nan no ta kana riba kaya. Anto m'a disidí di bin kinan pa drecha mi bida, pa mi stòp kana riba kaya. M'a bin pa drecha mi bida, anto bin pa mi haya mi diploma pa mi sigui bai dilanti. M'a siña hopi kos, m'a siña kon pa dominá, kon pa lanta mainta tur trempan, siña drecha kama, kashi, lanta mainta tur trempan, bati kurpa, push up. Ya, esunnan ku bati boka nan ta push up, muha nan, hopi kos. Awèl, ami ta haya loke minister a hasi ta hopi bon, so e ta saka tur e muchanan for di riba kaya, yuda nan kambia nan bida, pa nan mai kai será tur esei loke ta pasando riba kaya. Ah, dor ku mi hefe bin bisami ku nan ta gobièrnu ta lanta un nobo di formashon sosial. Anto ya, el a papia ku mi tokante di kiko tur ta enserá, di kiko tur ta bai. Anto m'a bai di akuerdo ku ya gairo e muchanan mester guia i disiplina i nos ta un kazerne i komo militar nos ta bon den eseinan, anto nos ta di ora mas apta pa duna man ku e opleiding akinan. Formashon sosial ta hopi bon. Ta kita muchanan for di kaya, esei ta un di nan ku ta hopi importante. I ya, disiplina tambe mi ta nan ta siña hopi kinan tambe. Pa prevení, mi ta prevení muchanan ku no ta bai skol òf no a kaba skol. Aki den tabata un second chance pa nan ku nan por haya. Nan ta siña kosnan nobo, kosnan diferente, nan ta bai skol tambe. Nan ta siña, nan ta haya godsdienst. Tur e kos tambe nan ta bin padilanti ku nele. Hopi di gana aki nan tin mane nan background ta mane par di kos ku ami tambe pasa den. Dus ya mi por keda papia ku nan, guia nan, splika nan kiko pa hasi, kiko no pa hasi, kiko ta bon, kiko no ta bon. Anto ya, esei ta mi push, no. Bo ta siña kisas un mane un role model pa nan? Si, hopi role model. Ta sinti hopi bon tambe, no. Sa kita e kos ku mi ke sigui hasi mi e resto di mi diensiadonan. Dus yuda e gananan aki, guia nan pa nan haña bon trabou, le mai kaya, le mai droga ke kone, anto sigui bai dilanti.